Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Паян эпир информациллӗ технологисем аталаннӑ ӗмӗрте пурӑнатпӑр. Ҫавна май литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗнче эпир чӑваш электронлӑ вулавӑшӗ пирки сӑмах пуҫарас терӗмӗр. Ҫавӑнпа та хамӑр пата хӑнана эпир Наци библиотекин Чӑваш кӗнеке центрӗн ертӳҫине Галина Соловьевӑна тата Чуваш Орг чӑваш, чӑваш халӑх сайчӗн тӗп администраторне Николай Плотникова чӗнес терӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх. Тӳрех малтан ҫын пек пӗрремӗш ыйту. Вот сӑмахран, халь пурте кӗнеке вулама юратаҫҫӗ электронлӑ мелпе, интернетра. Ытти хамӑрӑн юнашар халӑхсене пӑхсассӑн тутарсене сӑмахран, вӗсене тутар электронлӑ библиотеки тесессӗн питӗ илемлӗ, шеп хитре список тухать, авторӗсем тухаҫҫӗ, кӗнекисем тухаҫҫӗ, уҫса вулама пулать. Анчах та шел пулин те чӑваш эпир ҫав пирӗн вӑл пулса пӗтри, мӗн шайра пирӗн чӑваш электронлӑ вулавӑшне тӑвас ӗҫ? Галина Павловна, сиртен майради. Ҫак электронлӑ вулавӑшӑн сайтне наци библиотеки пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Туса пӗтересси нумаях та юлман пуль. Но паянхи кун пирӗн библиотека фондӗнчи пур кӗнекесене эпир 25 пине яхӑн документсене куҫарнӑ электронлӑ варианта. Вӗсемпе нумайӑшӗнпе библиотека сайчӗ ҫинче вулакансем паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна электронлӑ библиотека ятпа кӗрсен ҫак пайра тупма пулать. Унсӑр пуҫне сайт, паллах, ҫӑмӑллатӗ ҫак ӗҫе, шырав мелӗсем те лайӑх пулӗҫ, но паян кун вӑл пирӗн ӗҫлесех каяймарӗ-ха. Вот сирӗн сӑмахран кӗрсе пӑхрӑм эп ӗнер кӑна халь передачӑна хатӗрленӗ чухне чӑваш чӑваш электронлӑ вулавӑшӗ тесе ят парсассӑн шырав йӗркинче унта малтан наци библиотекин сайтне ярать. Наци библиотекин сайтӗнче ҫавӑрттарса баннер шыраса тупмалла. Ҫапла вӗт? 100 кӗнеке вуламалли 100 кӗнеке. Мӗнле шутлатӑр? Вулакансем, вулас текенсем ҫавна ҫав баннера шыраса тупса вулаҫҫӗ-и? Ну, вулакансен, паллах, электронлӑ библиотекӑпа вӗсем тулли текстсем шыраҫҫӗ пулсан, паллах, вӗсен электронлӑ библиотека пая кӗрес пулать. Ҫак пайра пӗтӗм коллекцисем, пӗтӗм документсем тулли текстсемпе ҫыхӑннӑ документсемпе пур. Ну, эсир асӑнтӑр ӗнтӗ, паллах, ҫак пӗтӗм ӗҫ вӑл пирӗн правительство шайӗпе пулса иртет. Мӗншӗн тесен пирӗн библиотекӑсем, тӗп библиотекӑсем умӗнче лартнӑ ҫавӑн пек тӗллев фондсене майпен куҫармалла электронный вариант фондсене майпен куҫармалла электронный версисене. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе эпир кашни ҫулах туса пыратпӑр. Авторсенчен договорсем урлӑ документсене илетпӗр, издательствӑсенчен илетпӗр. Паян Наци библиотеки фондӗнче республикӑра тухса тӑракан, республика шайӗнче тухса тӑракан хаҫат-журналсен электронлӑ копийӗсем пур. Но, паллах, вӗсен библиотекӑра ҫеҫ пӑхма май пулать. 1940-мӗш ҫулччен тухнӑ кӗнекесен ытларах пайне эпир паян библиотека сайчӗ ҫине кӑларса тӑратнӑ. Вӗсем тӗрлӗ коллекцисенче, темӑсемпе ҫыхӑннӑ е персонӑсемпе ҫыхӑннӑ коллекцисенче. Эсир ӗнтӗ асӑнтӑр, республикӑра пирӗн пысӑк акци пулса иртрӗ, 100 вуламалли кӗнеке. Эпир ӑна Чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫи тесе ят патӑмӑр. Ҫак чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫине 100 авторӑн кӗнеки кӗчӗ, 140-е яхӑн кӗнеке пулчӗ вӑл. Пӗр авторӑнне пӗр кӗнеке суйласа илме май килмерӗ, ҫавӑнпа та пирӗн йышӗ ытларах пулчӗ. Ҫак кӗнекесене те эпир библиотека сайчӗ ҫине тӑратнӑ. Вӗсем пирӗн икӗ вырӑнта, электронлӑ библиотекӑра та тата виртуаллӑ выставкӑсем пайӗнче те пур. Ну, ҫак коллекцине тунӑ чухне асӑнса хӑварас килет, авторсен тӑванӗсем, авторсем хӑйсем пире ирӗк парса ытларах чухне сайт ҫине вырнаҫтарнӑ. Но хӑш-пӗр авторӗсем электронлӑ варианта куҫарасшӑн пулман пирки вӗсен кӗнекисем унта ҫуккӑ, хуплашкисене ҫеҫ эпир кӑтартма май тупрӑмӑр. Кашни вулакан ҫак коллекцине кӗрсе пӑхма пултарать, вулама пултарать. Питӗ интереслӗ ҫак коллекци. Пӗр енчен унта кӗнекесен листисем хӑйсемех уҫӑлса пыраҫҫӗ, тепӗр енчен тексчӗсене копи туса илме те май пулать. Копи туса илес тенӗ чухне, паллах, кӗнеки иртнӗ ӗмӗрте тухнӑ пулсан, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче копи япӑхрах тухать. Вӑл техникӑпа ҫыхӑннӑ япала. Но паян тӗнчен. хуть те хӑш кӗтесӗнче те ҫак коллекцисемпе пирӗн библиотека сайтӗнче тӑратнӑ документсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн ман ыйту ҫуралчӗ. Паян ҫамрӑксем пӑхатӑн хут вариантпа мар кӗнекене ытларах чухне тӗрлӗ гаджетсемпе усӑ курса вулаҫҫӗ. Электронлӑ кӗнекесем пур, планшетсем пур. Вот сирӗн ҫак электронлӑ вулавӑшран вӗсем хӑйсен электрон кӗнеки ҫине куҫарса вулас ӗҫ мӗнле пырать-ши? Май пур-и ҫавӑн пек? Электронлӑ гаджетсем ҫине куҫарма йывӑртарах, мӗншӗн тесен эпир авторсене ытти ҫӗрте сармастпӑр тесе договор ҫине алӑ пусса илетпӗр. Унсӑр пуҫне халь эпир пӗлтӗр ҫеҫ туса пӗтертӗмӗр тепӗр пысӑк коллекци вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн 107 томне тата икӗ библиографи указательнӑй электронной копине ҫине куҫартӑмӑр. Вот ҫав коллекцине вӗсем илсе вуласа диск ҫине куҫарнӑ материала илсе вулама пултараҫҫӗ. Ун пек пысӑк ӗҫсем чӑнах та пирӗн нумай коллекцисем ҫинчен калас пулсан. А вот кунта интереслӗ япала калар. Хаҫатсене, паянхи хаҫатсене вулас тесессӗн вӗсем библиотекӑна килмелле ҫапла. Ку пирӗн ӗлӗкхи формулах юлмасть-и? Ӗлӗк хаҫат кӗнеке вулама библиотекӑна утӑпӑрччӗ. Паян та библиотекӑна утма тивет. Ҫав япалах мар. Вӗсем ҫак электронный кописем редакцисен сайчӗсенче пур. 5 ҫул иртмесӗр эпир вӗсен докуменчӗсене кӑларса лартма пултараймастпӑр. Вӑл автор прависемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та сайт ҫинче пур япалана библиотека тепӗр хут кӑларса лартмасть. Вӑл пирӗн ҫак ӗҫ библиографи записӗ урлӑ пырать. Малтан библиотека библиографи описани те пӗрентер ҫавна тӑвать, вара кашни статьянах, хаҫатра тухнӑ статьяна ҫав описанипе ҫыхӑнтарать. Ҫав интернетра е библиотека каталогӗсенче тупнӑ май электронлӑ каталогсенче вулакан хаҫатне илмесӗрех ҫав текстсене паян уҫса вулама пултарать. Ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑхсем те туса панӑ эпир. Апла пулсассӑн, калӑпӑр, писатель повеҫ ҫырать тейӗпӗр, роман, сӑвӑ. Вӑл сирӗнпе договор тумасӑр унӑн материалне библиотека усӑ курмасть. Эпир ҫак документсемпе, паллах, усӑ курма пултаратпӑр. Пире закон тӑрӑх библиотекӑра усӑ курма никам та чармасть. Ҫапах та интернета кӑларас пулсан документсене кашни учреждени, кашни ҫыннӑнах авторсемпе е наследниксемпе договор ҫырмалла. Халь саккунсем ҫавнашкал, вӗсене пирӗн тытса пырас пулать. Вот тата Чӑваш халӑх сайтӗнче те вулавӑш пур, электронлӑ вулавӑш. Вот унта вырнаҫтарнӑ чӑвашла произведенисене вот пуҫтарасси мӗнле пуҫланчӗ, Николай? Каласа пар-ха ҫавӑн пирки. Ну, вӑл пуҫланчӗ ӗнтӗ, мӗнле калас-ха ӗнтӗ. Кунта тутарсене аса илтӗртӗ ӗнтӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ҫак интернетра чӑваш чӗлхине сарнӑ май ӗнтӗ эпир тишкертӗмӗр те тутарсен электронлӑ библиотеки пурччӗ ӗнтӗ. Халӗ унта хитре илемлеттӗр ӗнтӗ. Эп ӑна курман-ха ӗнтӗ. Анчах та унта вӗсен вӑл вӑхӑтра 1000 хайлав патнелетчӗ ӗнтӗ. Вырӑссен те Московь библиотеки пур, тутарсен те пур, пирӗн чӑвашсен ҫуккипе ӗнтӗ. Вара хайхи чӑвашла электронлӑ вулавӑш та хатӗрлес тесе шутларӑмӑр ӗнтӗ. Анчах та мӗнле калас, эпир ӑна йӗркелесшӗнччӗ ӗнтӗ меллӗ майпа. Авторсем ҫине пуссассӑн авторӑн пӗтӗм хайлавӗсем тухчӑр, ҫулӗсем тӑрӑх та хайлавӗсене пӑхма май пултӑр. Сӑмахран, 36-мӗш ҫулта мӗнле хайлавсем, мӗнле сӑвӑсем, мӗнле калавсем ҫырнине тӳрех пӗлме пулать. Литература процесӗ курӑнса кайать ун пек тек. Ну, чӑваш халӑх сайтне вот материалсем мӗнле вырнаҫтарни эпир мӗнле калас ачасемпе студентсене хатӗр рефератсем вырнаҫтарма мар, а ҫав рефератсене ҫырма пулӑшу материалӗ. Пулӑшу материалӗсем вырнаҫтарма ӗнтӗ. Пин тӗллевӗ ҫавнашкал ӗнтӗ пулса ӗнтӗ. Ну, унта сирӗн пӑхатӑн та ҫап-ҫамрӑккисем автор, писатель, поэт тесех каламастпӑр эпир вӗсене. Вӗсем темле конкурса хутшӑннӑ пулӗ тен ҫав калавпа. Ҫавӑн пеккисем те пур, ҫапла эпир те уйӑрман сирӗн. 1022 автор ӗнтӗ. Вӑл 1022 автор хушшинче унта ҫурри ӗнтӗ вӑл эпир ирттернӗ литература конкурсне хутшӑннӑ ачасемпе вӗрентекенсем ӗнтӗ. Хайлав шучӗ сирӗн унта 7000-рен иртсе кайнӑччӗ пулмалла. Пӑхса тухрӑм. Ну, эсир питӗ пысӑк ӗҫ туса пыратӑр-ха. Пӗчченех темелле, питӗ пысӑк ӗҫ чӑваш литературишӗн. Вот мӗнле шутлатӑр? Сиртен те ыйту. Эсир 100 кӗнекене 100 автора куҫартӑр электронлӑ мая, ҫапла вӗт? Чӑваш литературишӗн ку ҫителӗклӗ мар вӗт? Ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та мӗн тумалла чӑваш литературине йӑлтах электронлӑ верси ҫине куҫарас тесен? Тата камран пулӑшу кирлӗ? Пӗччен тумалли ӗҫ мар вӗт? Ну, ман шутпа, вӑл хӑех пулса пыракан япала ӗнтӗ. Хӑех мӗнле? Кӑна ӗҫлемесӗр пулмасть вӗт. Ну, мӗнле калас, ак вот халь вот электронлӑ вулавӑш пур та ӗнтӗ Чӑваш халӑх сайчӗн. Авторсем хӑйсемех хӑйсен хайлавӗсене Вӗсем параҫҫӗ. Кӗртес теҫҫӗ ӗнтӗ. Вулакансем курччӑр тесе, паллашчӑр тесе параҫҫӗ. Вӗсем сирӗнпе килӗшӳсем ҫырмастӑр эсир, ҫапла вӗт? Ну, хӑшӗсемпе килӗшӳсем те тӑватпӑр. Ну, хӑшӗсене, мӗнле калас, хӑйсем параҫҫӗ пулсассӑн вӑл тӗлӗшне ыйтмастпӑр. Эсир ӑна сканерласа кӗртетӗр е мӗнле? Е наборласа ларатӑр? Авторӗсем хӑйсем панинче, паллах, ӗнтӗ унта уже хатӗррескер ӗнтӗ. А ыттисен, вот, ыттисем илес пулсассӑн, эпир ытларах кӗртме тӑрӑшатпӑр киввисене. Халь тӗп вулавӑш пӗлнӗ тӑрӑх ӗнтӗ тӗп вулавӑшсем маррисенче унта 2000 ҫултан маларах кӑларнӑ кӗнекесене вӗсене, мӗнле калас, утилизацилеҫҫӗ е унта вӗсене списать тӑваҫҫӗ. Ҫынсем ҫав хайлавсемпе паллашаймаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот шӑп та лӑп ӗнтӗ маларах кӑларнӑ кӗнекесемпе кӗнекесене эпир, мӗнле калас, сканерласа лартатпӑр та ӗнтӗ. Вот халь нумай пулмасть ӗнтӗ Ӗмӗр сарлакан ултӑ томне те хальлӗхе вулавӑшран та пилӗк томӗ кӑна ӗнтӗ. Ну, улттӑмӗшне сканерласа йӑнӑшӗсене тӳрлетсе тухса ӗнтӗ ӑна вырнаҫтарасси кӑна юлать ӗнтӗ. Сирӗн штатра миҫе ҫын вара, Николай? Ҫам пысӑкӑш ӗҫ туса пыма? Кӗнекесене электронлатас ӗҫе ӗнтӗ, мӗнле калас, эп хам кӗнекесене сканерлатӑп та пӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫын пур ӗнтӗ, вӗсене вара укҫалла ӗнтӗ ҫав кӗнекери йӑнӑшсене тӳрлетме паратпӑр ӗнтӗ. Пӗр страницӑшӑн 10-12 тенкӗ тӳлесен те вӗсене йӑнӑшсене тӳрлетсе параҫҫӗ. Вӗсем ҫапла май ӗнтӗ теҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, вӗсем, мӗнле калас, ӗҫ укҫи ҫинче ларакансем мар, ятарлӑ корректорсем мар, ҫавӑнпа та асӑрхаманнипе унта йӑнӑшсем те каяҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн электронлӑ вулавӑшра унта йӑнӑшсем ҫук тесе калама май ҫук ӗнтӗ. Леш, хӑвӑра йӑнӑш асӑрхарӑр пулсан ҫавӑн пек тӳрлетме юрать текен система пур-и унта сирӗн? Шел те, мӗнле калас, хальлӗхе йӑнӑшӗсене вот асӑрхасассӑн та тӳрлетмелли майӗ хальлӗхе ҫук-ха. Мӗншӗн тесессӗн электронлӑ вулавӑш скрипчӗ питӗ кӑткӑс. Унта тӗрлӗ ҫыхӑнусем, кӗнекисем, сӑввисем пӗр-пӗре тӗвве ҫыхӑнтарма унта мӗнле калас, кӑткӑсрах. Шрифтне эп те асӑрхарӑм. Сирӗн сайтран та вӗт уҫласа илме май ҫук кӗнекесене. Ҫук, вулас тесессӗн пулать-и? Мӗншӗн тесен ман пӗррехинче уҫласа илес терӗм те ман шрифчӗсем тарса пӗтрӗҫ. Чӑвашла. Ну, пӗлмесен те. Вот пӗлтӗр эпир ятарласа хатӗрлерӗмӗр хайлавсене ҫав электронлӑ гаджетсем ҫинче вулама майсем. EPUB форматпа уҫласа илсе смартфонсем ҫинче вулама пулать. Эп хам та, мӗнле калас, Ӗмӗр сакки сарлака романа ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче вуламан. Йӑнӑшсене те, мӗнле калас, вуласа тухма тепӗр ҫынна парса та вот ҫак Ӗмӗр сакки сарлака романа ӗнтӗ ҫав электронлӑ вариантра хам телефонра ӗнтӗ вулатӑп ӗнтӗ. Вӑхӑт тупса ӗнтӗ, вӑхӑчӗ ҫитмест вулама та, анчах та майӗпен халӗ вот виҫҫӗмӗш кӗнеке таран ӗнтӗ вуласа ҫитрӗм-ха ӗнтӗ. Мӗнле шутлатӑр? Халь каларӑм, сирӗн библиотека сайчӗ ҫинче вӑл, чӑваш халӑх сайчӗ ҫинче вӗсем вулавӑш пек тӑраҫҫӗ. Анчах та пирӗн чӑваш литературине уйрӑмӑн сайт туса электронлӑ вулавӑш сайчӗ тума вӑхӑт ҫитмен-и? Уна тӑвас тесессӗн мӗн кирлӗ? Камран пулӑшу ыйтмалла? Мӗнрен пуҫламалла? Вӑхӑчӗ ҫитнӗ ман шутпа, ҫапла вӗт? Эп асӑнтӑм ӗнтӗ, эпир вӑл сайта туса пӗтеретпӗр тесе. Мӗншӗн тесен халь пирӗн. Пухнӑ материала унта вырнаҫтарса конвертаци тӑвасси ӗҫ пырать. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул ҫак сайт ӗҫлесе каясса эпир шанатпӑр. Унта пур хайлав та пулать-и? Мӗнле чӑваш кӗнеки мӗнле халь таранччен ҫырнӑ? Чӑваш кӗнекине эпир ӑна шыравпа тупма пултаратпӑр. Чӑваш кӗнеки революцичченхи коллекци вӑл пирӗн уйрӑм пул 1917 ҫулччен, 1941 ҫулччен уйрӑм коллекци эпир ӑна йӗркелетпӗр. Ну, паянхи куна каласан, эпир 1921 ҫулччен тухнӑ кӗнекесене 1769 ҫултан пуҫласа ытларах пайне электронлӑ варианта куҫарнӑ тесен те тӗрӗсех пуль. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫ пирӗн планпа туса пырать. Эпир нумай проектсенче хутшӑнтӑмӑр. Раҫҫей культури проектпа тата Чӑваш Республикипе Борис Ельцин ячӗллӗ президент библиотекипе килӗшӳллӗн эпир 2000 яхӑн кӗнекесене электронлӑ версине куҫарма май тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа та ытти проектсене те ҫак Раҫҫей Федераци енчен, программа енчен, Культура России программа енчен пулӑшу пулсан эпир ҫак ӗҫе тата хӑвӑртрах тума пултаратпӑр. Тата асӑнса хӑварас килет, эпир кӗнекесене ҫеҫ мар, хаҫатсене те электронлӑ формата куҫаратпӑр. Ҫак программа тӑрӑхах вӑл пирӗн пырать. Халь паян вулакан 1924 ҫултан пуҫласа «Советская Чувашия» хаҫата, вӑл малтан «Трудовая газета» пулнӑ, электронлӑ копипе паллашма пулать библиотекӑра. Но мӗншӗн библиотекӑра теп, эпир вӗсене халь пурне те интернета кӑларса лартма май тупайман. Кашни номерне куҫармалла PDF формата, вара библиографи описанийӗ туса кашни номерне ҫыхӑнтармалла. Ҫавӑнпа вӑл ӗҫ питӗ час пулмасть. Паян вулакан 1941 ҫулне, 1945 ҫулсенче тухнӑ Чӑваш коммунипе Красная Чувашия хаҫата ҫӑмӑллӑнах кашни номерне уҫса вулама пултарать пирӗн библиотека сайчӗ ҫинче. Копи туса илме те май пур. Апла пулсан студентсем час-часах реферат ҫырнӑ чухне, диплом ҫырнӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Тахҫан тухнӑ кӗнекесемпе те, журналсемпе, хаҫатсемпе вӗсем ҫавӑн йышши каҫӑсем урлӑ каҫса электронлӑ вулавӑша кӗрсе сирӗн материалсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата библиотека сайчӗнче виртуаллӑ куравсем чылай. Вӗсем Чӑваш Республики аталанӑвӗпе, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе тата уйрӑм темӑсемпе ҫырнисемпе нумай. Вӗсем унта тулли текстсене кӑтартнӑ. Тӗслӗхрен, Александр Алга ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа питӗ пысӑк курав. Константин Ивановпа халаллани. Шкул учителӗсем валли питӗ шкул учителӗсем валли питӗ кирлӗ пулӗ-ха. Тепӗр ыйту, ҫын пек ыйту. Ҫав тутарсенех тепӗр ҫав электронлӑ вулавӑш вӑл тутарла кӑна мар, вырӑсла та. Мӗншӗн тесессӗн тӑван литературӑна халӑх умне, ытти халӑх умне сарас тесессӗн, паллах, тутарла ҫырни ҫителӗксӗр. Ҫав шутрах чӑвашла ҫыратпӑр пулсассӑн та чӑвашла литературӑна чӑвашсӑр пуҫне никам та вулаймасть. Ҫапла вӗт? Енчен те тӗнче умне кӑларас тесессӗн пирӗн вырӑсла куҫармалла. Вырӑсла куҫарнисем пур вӗт-ха хӑш-пӗрисен ҫавсене. Вырӑсла куҫарнӑ хайлавсем чӑнах та чылай. Но чи малтанах пирӗн чӑваш писательсен чӑвашла ҫырнӑ оригиналлӑ материалсем куҫармалла. Ҫавӑнпа эпир халь вырӑслисене черет ҫитнӗ май ҫулӗпе терӗм. 21-мӗш ҫулччен пӗтернӗ, 22-мӗш, 23-мӗш ҫулсенче мӗнле кӗнекесем тухнӑ, вот ҫавӑн пек майпен туса пыратпӑр. Галина Павловна, ман сиртен ыйтас килет. Вот пирӗн чӑваш библиотеки хатӗрленӗ электронлӑ вулавӑшпа регионсене мӗнле те пулсан пулӑшу пама пултарать-и вӑл? Ну, эп маларах асӑнтӑм ӗнтӗ библиотека сайчӗ уйрӑлнӑ тума пулать тесе. Пирӗн эпир хамӑр та республикӑсене тухса ҫӳретпӗр, ытти регионсене, чӑваш халӑх пурӑнакан вырӑнсене час-час хамӑрӑн электронлӑ кӑларӑмсене вӗсене парса паратпӑр. Регионӑн тӗп библиотекисене хамӑр изданисене ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Ку уйрӑм кӑларнӑ дисксем ҫинчен сӑмах пырать ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫак библиотека сайчӗ ҫинче тӑратнӑ пӗтӗм материалсемпе вӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Тата культурное наследие Чуваши портал пирӗн пур. Паянлӑха вӑл вырӑсла ҫеҫ ӗҫлет. Ну, ҫитес ҫул эпир ӑна чӑвашла тума палӑртнӑ. Унта та питӗ нумай материалсем чӑваш халӑх историпе, культурипе, этнографипе, тӗррипе, вот ҫав материалсемпе вӗсем паян усӑ кураҫҫӗ. Кашни уйӑхрах пирӗн сайтӑн электронлӑ библиотека уйрӑмне пиншер ҫын кӗрсе тухать. Ӑна пӗлме пулать ниҫе Ӑна пӗлме пулать, счетчиксем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа эпир унта лартнӑ авторизаци пирӗн ҫак ресурспа миҫе ҫын усӑ курнине пӗлмелле, кирлӗ вӑл, эпир тӗрӗс тӑватпӑр-и е урӑх ҫулпа каймалла, ҫавӑнпа эпир ҫак ыйтӑва пӗлес тесе, чӗпчес тесе авторизаци паянлӑха лартнӑ. Но ҫитес вӑхӑтра ҫак йывӑрлӑха эпир илсе пӑрахма шухӑшланӑ, ҫавӑнпа кашни вулакан ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухма пултарӗ. Чӑваш халӑх сайтӗнче пур-и ҫавӑн пек? Пӗлме май параканни миҫе ҫын вулать, миҫе ҫын ушласа илет? Пирӗн унта ятарлӑ шутлавҫӑ та пур ӗнтӗ. Вара кӑтартусем мӗн ҫинчен калаҫҫӗ? Ой, халь калама пултараймастӑп. Пӑхман та вӑл. Ҫырмасть. Вот сӑмахран халь пирӗн библиотека та тӑвать уйрӑм сайт. Плотниковӑн та пур халь Чувашворк. Эпир хамӑрӑн ҫак электронлӑ вулавӑша ӗнтӗ ытларах Мошковӑн, ну, вырӑссен Мошков библиотекин ҫулӗпе каясшӑн ӗнтӗ. Мӗнле ҫул вӑл? Ну, вӑл ӗнтӗ хайхи классиксен, хальхи ҫыравҫӑсен хайлавӗсене лартнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫамрӑк авторсем валли хӑйсем тӳрех вырнаҫтармалли майсем туса парасси. Мошков библиотекинче унта вӗсен самиздат текен япала пур. Унта кашни кун тенӗ пек ҫамрӑк авторсем, унта вӗсен пахалӑхӗ лайӑхӗ, япӑхӗ, анчах та вӗсем кашни кун тенӗ пек унта ҫӗршар, пиншар калав, хайлав лартаҫҫӗ унта. А сирӗн авторсем ҫинчен, хӑйсем ҫинчен информаци ҫук-и? Сӑмахран тухать авторӗ хушамачӗ тепӗр Леонид Агаков. Ун ҫинчен тесессӗн Леонид Агаков кам вӑл, ӑҫта ҫуралнӑ, миҫе ҫулта ҫын пек информаци вулама пулать-и? Ну, калапӑҫка эпир ятарлӑ скрипт туса шӑп ҫавнашкал пултӑр тесе туса ӗнтӗ. Паллах, информацине кашни автор ҫинчен кӗртме тӑрӑшатпӑр, эпир унта кӗртетпӗр сӑнӳкерчӗкне, кӗске биографине, автор пултарулӑхӗ пирки тата унтах тупма пулать. Енчен те эпир каҫӑсем тупнӑ пулсассӑн ытти сайтсем ҫинче мӗн вулама пулать ун пирки. Ссылка паратӑр ӗнтӗ. Ну, ссылкисем пур пулсассӑн ҫав ссылкӑсемпе ӗнтӗ паллашма пулать. Питӗ аван. Сирӗн ыйту ҫине пирӗн литература картти татса пама пултарать. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн ҫитес ҫул сайт ҫине тухмалла. Паян эпир ҫак тӗллевпе ӗҫлетпӗр. Унта эсир асӑннӑ тӑрӑх биографи те, сӑнӳкерчӗксем те, памятниксем ҫинчен те, ӑҫта ҫуралнӑ, ӑҫта вилнӗ, пур даннӑйсем те, хайлавӗсем те пурте пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та литература картти ҫак ӗҫре пулӑшасса шанатӑп. Литература картти вӑл ҫав сайт ҫумӗнчех пулать-и? Вӑл уйрӑм сайт пулать-и? Уйрӑм. Уйрӑм библиотека сайчӗ урлӑ та тухма пулать, уйрӑм сайт та пулать. Ӑна вӗт-ха пӗрле тусассӑн аванрах, мӗншӗн тесен хушамачӗсем тухаҫ те ун ҫинчен вуламалла тата ун хайлавӗсене вуламалла. Пӗр сайтра, пӗр пухура пулсассӑн аванрах. Пӗр пухура пулать вӑл. Литературная карта Чувашии. Чӑвашсен литература картти. Вӑл уйрӑм сайт пӗтӗм ҫыравҫӑ ҫинчен пӗтӗм материалсем веҫех пӗр ҫӗре пуҫтарнӑ япала пулмалла. Вӑл кайран шырав йӗркинче те литературная карта тесе ямалла пулать-и? Мӗншӗн тесессӗн эпир авторпа. А вот сӑмахран, вот эп ӗнер кӑна шыраса пӑхрӑм, чӑвашӑн электронная, чувашская электронная библиотека терӗм. Тухмасть нимӗн те, кӑтартмасть. Ҫыннӑн хӑйӗн... Вырӑсла шыраттӑр та ӗнтӗ, ҫавӑнпа тухмасть. Тикӗсенче ҫырнӑ эсир ун пек ҫырман. Ҫавӑнпа вӑл тухмасть сирӗн. Апла пулсассӑн чӑвашла ҫырмалла. Чӑвашла ҫырмалла. Электронлӑ вулавӑш тесессӗн. Электронлӑ вулавӑш тесе ямалла. Аха, питӗ ӑнланмалла тавтапуҫ. Ну, мӗнле калас, хальлӗхе пирӗн шыравҫӑсем чӑвашларан, вырӑсларан чӑвашла куҫарма автоматически вӗренейман-ха. Тата мӗнле шутлатӑр? Ҫак хайлавсене эп ман ҫав шухӑшах-ха чӑваш литературине ытларах популяризацилес шухӑш. Чӑваш литературине вырӑсла куҫарса интернета вырнаҫтарма мӗнрен пуҫламалла пирӗн? Куҫаруҫӑсем тупмалла-и ытларах? Тен, пирӗн эпир университетра студентсемпе ӗҫлетпӗр, тен, пирӗн куҫарттарма пуҫламалла? Пирӗн студентсем те куҫараҫҫӗ, вот вӗсен ӗҫӗсене кӑштах йӗркене кӗртсен, тен. Ну, кунта ӗнтӗ куҫарас ӗҫ ӗнтӗ кунта. Куҫарас пулсассӑн пирӗн вырӑсла кӑна мар, акӑлчанла та куҫармалла. Ну, акӑлчанла куҫарасси патне ҫитмӗпӗр. Тутарла та куҫармалла. Эпир Раҫҫейре пурӑнатпӑр, вырӑсла та пулин куҫарасчӗ пирӗн хальлӗхе. Тен, тутарсем, мӗншӗн тесессӗн тутарсем, ак сӑмахран, паян Удмуртирен килнӗ хӗрача, вӑл чӑваш драмисене вуласшӑн, анчах та вуласа пӗлеймест вӑл, ҫук. Ара, чӑвашла вӗрентӗр те. Ну, ку май ҫук ӗнтӗ. Эп те сӑмахран удмурт пьесине вулас тесессӗн ман удмуртла вӗренмелле-им? Ман вырӑсла вулас килет, ҫапла вӗт? Раҫҫейре пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе ман шутпа ҫывӑх вӑхӑтра тумалла пек тата, ҫапла вӗт? Вырӑсла, анчах та, ну, паллах, кунта ӗҫӗ пысӑк. Е, тен, хальччен мӗнле куҫарусем пуррине вот ыйтса пӗр ҫӗре пӗрлештерме? Ну, вот, чӑваш халӑхсенче электронлӑ вулавӑш хальлӗхе пирӗн чӑвашли кӑна ӗнтӗ. Анчах та планра пирӗн вырӑсла варианчӗ те планра. Чӑвашларан вырӑсла куҫарнӑ вулавӑш тесен. Вырӑсла хайлавсем пирӗн вӗсем чӑваш халӑх сайтӗнче пур ӗнтӗ. Вӑл Нарспи поэма ӗнтӗ, Арҫури тата пире ярса панӑ Русаковӑн «Наследие» поэми. Халь тата ак иртнӗ эрнере вырнаҫтарӑм ӗнтӗ «Ҫуралман ачан сасси» поэмӑна ӗнтӗ. Ишӗнте ӗнтӗ. Вырӑсла куҫарнине. Ага, вырӑсла. Вӗсене халь каллех уҫласа илме пулать вӗсене. Мӗншӗн тесен ак сӑмахран халь пирӗн кӑҫал Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Нарспи поэмӑна пӗр вырӑс хӗрачи калать, Нарспи поэмӑна вырӑсла вулас терӗм те интернета кӗрсе карӑм уҫласа илесшӗнччӗ, ман нимӗн те пулса тухмарӗ терӗ. Вот ҫав проблема пур вӗт-ха ӗнтӗ пирӗн тата. Ну, вырӑслине калать-ха унта сайтри движок ҫинче, вӑл движокӗ мӗнле калас электронлӑ вулавӑш валли каймасть вӑл. Ҫавӑнпа та ӑна мӗнле калас страница шар копилесе илме тивет ӗнтӗ ҫын. Пысӑк ҫын ун пек уҫласа ларасшӑнах пулмӗ-ха. Вот ҫавӑнпа та мӗнле калас планра ӗнтӗ вырӑс чӑвашла вулавшӑн вырӑсла пайне тӑвасси ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен мана та ярса параҫҫӗ вырӑссисем сахал мар. Тата чӑвашла хайлавсен куҫарӑвӗсем те пур. Эсӗр тӗрӗс калатӑр, вӗсене мӗнле калас, вырӑсла та пулин халӑх патне ҫитермелле. Ак халь Пулас текенӗсем пур чухне. Ахаль лешмен Ишентейпе калаҫнӑ чухне те вӑл мана мӗнле калас, хӑйӗн ун ах ҫак поэмпе ҫыхӑннӑ хайлав пирки мӗнле калас каласа пачӗ ӗнтӗ. Стихиру сайтра ӗнтӗ ун ах ҫак ача ҫуралман ача сассин вырӑсла вариантне вырнаҫтарнӑ иккен. Хӑй пӗлмест те. Анчах та вырнаҫтараканӗ, мӗнле калас, авторне хӑйне лартнӑ иккен. Тата поэминче, мӗнле калас та, чӑвашсем чӑвашленок вырӑнне сӑмахран хохоленок тесе, чӑваш вырӑнне ку украин тесе ӗнтӗ вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Ку килӗшӳсӗр япала тунӑ. Хайхи ӗнтӗ, мӗнле калас, Ишӗнче мӗн тума вырнаҫтарчӗ ҫак поэмӑна? Ҫавнашкал тавлашусем тухсассӑн ӗнтӗ, кӑтартма ӗнтӗ, ак оригиналӗ акӑ тесе. Апла пулсассӑн питӗ кирлӗ вырнаҫтарас ӗҫ. Вот иккӗне ун пек тӗслӗхсем те пулма пултараҫҫӗ. Унашкал тӗслӗхсем шута илсессӗн кирлӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та Галина Павловна сирӗн хӑвӑр пуҫланӑ ӗҫе питӗ хӑвӑрт туса пӗтермелле. Куратӑр-и, пурнӑҫ ыйтать, мӗншӗн тесен. Сирӗн ӗҫ питӗ кирлӗ пирӗн ҫитӗнекен ӑрушӑн. Эпир куратпӑр вӗт-ха, ачасем ытларах хут варианчӗпе мар, электронлӑ версисемпе паллашма кӑмӑллаҫҫӗ. Тен, ун пек туса ҫитерсессӗн чӑнах та кӗнеке вулас ӗҫ те тата малалла хӑвӑртрах утӑмсемпе кайӗ. Ҫавна шанатпӑр-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та сире хӑвӑрӑн йывӑр ҫӗрте, ҫӑмӑл мар ҫӗрте пӗр питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Сире вӑй, ывӑнмасӑр ӗҫлӗр. Ҫак шутласа хунӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме сире Турӑ вӑй патӑр. Ҫавӑнпа та вулакансене каласшӑн, паян эпир хӑш-пӗр ыйтусене татса патӑмӑр пуль тетӗп. Ҫамрӑксемшӗн те компьютерпа, интернетпа кӗнекесем вуламалли каҫӑсем кӑтартрӑмӑр пуль тетпӗр. Ҫавӑнпа та вулакансен шучӗ малалла ӳссе пырасса шанас килет. Ҫак сӑмахпа эпир хамӑр паянхи передачӑна вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.